Хуссар Ирыстоны сывӕллӕтты иу къордӕн абон фадат уыд диссаджы ногазон равдыстмӕ бакӕсынӕн. Паддзахадон драмон театры сценӕйыл цы мадзал уагъд цыд, уый ӕрвылаз дӕр бацӕттӕ кӕны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварад. Уырдӕм ӕрбахуыдтой алыгъуызон куыстуӕтты кусджыты сывӕллӕтты, стӕй ма сӕйрагдӕр банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ дзы кӕй уыдысты сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы чи фӕмард, уыцы хъайтарты сывӕллӕттӕ дӕр. Приношу я много снега, приношу я много смеха, много сказочных затей, игр веселых для детей. Хоровод, скорей вставайте и со мною поиграйте! В лесу родилась елочка, в лесу она росла. Зимой и летом стройная, зеленая была. Зимой и летом стройная, зеленая была. Детей пела песенку, елочка, бай-бай. Мороз слишком укутывал, смотри, не замерзай. Чысыл сценӕмӕкӕсджыты хуызӕй дӕр бӕрӕг уыд, сӕ зӕрдӕмӕ кӕй фӕцыд ногазон бӕрӕгбон. Красную шубу ношу теперь я, Самоцветна будет Снегурка моя. Праздника больше вам не видать, а если кто против, тому не сдобровать. Пропала Смурфета, ты поможешь нам ее найти? Мы уже отправили телеграмму Деду Морозу, но его пока нет, что же нам делать? Если Дедушка Мороз телеграмму получит, то он непременно найдет Смурфету. Ну а мы с вами не будем грустить, будем сегодня петь, танцевать и веселиться. Ну-ка все вместе! Встаем, встаем, ребятки! С Новым годом, с Новым годом мы спустили дружно пляс. Наступил веселья час. Елка вспыхнула огнями, засверкала мишура. Детвора кричит Ура! Алыхуызон хъӕзтытӕ, уыци-уыциутӕ, базон-базонтӕ, кӕфтытӕ ӕмӕ зарджытимӕ ацыд ацы аргъау бӕрӕгбон. Кӕронбӕттӕны сабитӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕвар Марат Кулахметов. Дедушка Мороз со Снегурочкой зимой нам такой праздник преподнесли. И скоро мы все получим подарки. И я, пользуясь случаем, всем хочу пожелать вам здоровья, счастья, чтобы вы все были хорошими, чтобы вас любили папа и мама, чтобы у вас были хорошие друзья в школе, во дворе, и вы очень хорошо отпраздновали новогодний праздник. С Новым годом! С Новым годом! Ура! С Новым годом! Танцы, песни, веселье и смех. С Новым годом! С Новым годом! Много счастья и добрых чудес. С Новым годом! С Новым годом! Танцы, песни, веселье и смех. С Новым годом! С Новым годом! С Новым годом всех! Мадзалы кӕрон сабитӕ нӕ тагъд кодтой сӕ хӕдзӕрттӕм, алкӕй дӕр сӕ фӕндыд аргъауы персонажтимӕ къам сисын, уӕлдайдӕр та Митын Дада ӕмӕ Митын чызгимӕ. Традицимӕ гӕсгӕ алкӕцы саби дӕр равдысты фӕстӕ райста ногазон лӕвар. Джиоты Оксана, Коцты Рауль, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон».